Singkop barata i, hea dope masihol ho ito. Naeng marni. Oh, boha ro Pak Ucok. Molo masihol ho ro mantanmi marnida ho, tarbahen ho ro ah. Naeng laho ma jumpa imana? Eh? Laho ma. Ndang adong kosmu? Ai ndang songon i maksudmu Mak Ucok. Kan holan na marende do ahu. Pola ho songon na tersinggung ho, songon na merasa ho. Ndang boha ro marende. Ndang tong na huingot-ingot mantanki be. Ndang adong i, na masihol do ho tusi. Eh? Asa dileleng antong hamu ndang pajumpa kan? Sai dipikir-pikiri ho ma, sai diingot-ingot ho ma si noju i. Naeng di dia hamu inna ho ro pajumpang? Molo ndang so taruhon ho. Daong, Mak Ucok. Pola jamai dia on. Laho ma pajumpang, naeng di dia hamu pajumpang? Daong, Mak Ucok, ndang songon i. Boasa pola songon i pikiranmu? Unang pola jamai dia ningku, bisa jongot-jongot, laho ma laho, taruhon ho. Eh? Weh, nga hudok nga lupa tu mantanki, hudok manang na boru aha pe, ndang huingot manang na boru aha pe mantanki. Sia. Na parpudi boru aha ma ro ah? Soalna marende, marende. Ndang huboto, ndang huingot-ingot be. Oh, padahal marende pe, ndang boi. Marende, marende. Atar i ma si dalihan mu majong ro tu belakang ho hape. Na mangingot-ingot mantanmi do. Unang pe tahu karejo i. Aha ma karejo i boi do. Udah jomor, udah songon i. I do hape manjomor. Naeng manjumpai mantanmi ma ho kan, laho ma. Nga dia ma ara ho. Na ise ma be ho goarna, ise so na huboto. Tarsongon i do hamu angka baoa i. Daong, kan ningku jomor unang pala ahu pe, laho ma nimmu, baen be laho ma hutinggalhon. Jadi, ima kan? Ditinggalhon, dokkon ho naeng laho manjumpai. Serba salah di sipata ni hami angka hamu dibaen hamu angka i na. Ndang na serba salah. Soal naeng hatamu ma na sinato. Holan hatamu ma na toho. Antong dia be sian hujomor. Holan hudokkon unang pola jomor ningku tar. Ho pe tahe ma jomor. Laho pe ahu. Laho ma laho. Dapothon ma. Antong dia hujomor. Laho ma, dapothon ma. Nah kan, ningku jomor unang pola so. Naeng laho. Ida, naeng manjumpai mantanmi do. Laho ma laho. Ndang adong hepengmu, ndang adong kosmuna. Ndang adong kosmuna. Nah, laho. Laho. Oke ma. Oh, kan? Malangka ho salangka sian i, awas sudah. Lae. Ito. Idia lae ito? Aha isi? Ni do di kamar modom. Naeng tu dia jakoonmu i? Boi jo satongkin jo didungoi jo ito. Ndang adong boi dungoan i. Nga tusi be molo nga ro ito tusi, nga tusi be molo naeng tu dia hamu. Naeng tu lapam ma hamu kan? Lapam ni omak ni si Linggo ma, i do kan? Mambahas ma hamu isi. Angka nomor dia pe annon bahasanmu ma isi. Asa boha ma i? Hudokkon ma tu ito da. Molo naeng maup ito, lok ma holan ito maup. Unang ajak-ajak hamu laemuna i. Sai diajari hamu imana mambahas-bahas ceka-ceka sai ninna hamu. Ndang diantusi hian i. Alai sai diajar-ajari hamu gabe diantusi imana ma. Gabe la ida-ida ma imana. Nga olo sipata pamboan ti hepeng niba sian dompet an holan alani nomor-nomormuna i. Ah, sai diajak-ajak hamu. Age jam-jam na son do hamu ro mangajak laemuna i. Boto hamu mangan karejo marsogot. Hamu na mangan modom do hamu i jabu. Ndang, maksudhu songon on do ito. Ah, unang pola paganjang ito, nga sabe. Laho ma ito molo naeng laho, unang ajak hamu be laemuna i. Lok ma modom i. Mardosa i hamu holan alani. Ndang dungka ni halak pe annon madabu disi. Ceka. Dungka ni halak pe annon solokna do madabu. Torus i, bereng jo erek-erek. Ima torus hatamu. Laho ma ito, unang pola ajak-ajak i. Haroncok di hamu sude ho dialami. Dohot inanta ni halak an annon madekdek sa kamar mandi. Nga ho dialam. Ih, rade merek hamu. Sai, ulang, ulang ito. Olo, laho pe ito. Alai maksudhu nangkin, ndang naeng mangajak lae ahu kaluar. Jadi na marhua do hape ito ro hu Sombol ndang naeng mangajak amanta jabu on naeng kaluar. Ni on do ito, na manorol on do. Ai ho do nangkin nomorna ni. Jadi adong do hepeng on 1 juta ni on. Na naeng manorol on do tu lae i. Bah! Ai boasa nang ito hatop nangkin paboa ito, pola marganjang-ganjang ito. Dia ito dia. Na pola liat tu lae mulai ape. Hupaboa pe marsogot. Kurang dua ke. Piga lembar ma on ito, boi sampe na so dapot ni. Ai, ndang huingot nangkin memang na piga lembar ito, alai ima nangkin didok badir do, torus ito sahali na hurasa, nga potong isi ni angka administrasi na, nga bersih be. Jadi boha ito? Hudongani ma laemuna i, asa laho hamu muse mambahas, bang songon on do ito. Ba, sahali dua ari pe na songon on do i, tarhilala do ito hape ni. Donganku do laemuna i ito. I pe ito, ito. Dongani do ma, molo lobi masa mambahas jo hami jo. Oh, paima da, paima, paima, paima ito muse da. Songon on sarap laho muse. Lagi tarhilala ito da. Tuan ini, ito, ito, hatop ma jo, hatop ma jo. Aha? Aha na muse na porlu, ito? Naeng manginjam hamu muse. Haru utangmuna si 8 bulan na lewat pe so dibayar hamu dope. Pintor manggora hamu muse naeng manginjam. Ndang, ito. Ndang naeng manginjam hamu muse. Alai mardomu tusi ma tong. Taringot tu ito, utangku si na ra i. Sai dia tahe utangku tahe, ito, tingki i? Ba 800.000 holan dijalo hamu. Ndang dope bungana. Ba hitung-hitung ma nga sadia. Nga 8 bulan i dipake, ito. Ai ma, ito. Adong muse otik rejeki naeng hubayar ma nian. Alai songon i ma, ito, ate, mangelek ma au. Holan 100 do nian i. Adong hepengku. Hutambai ma otik sian pangkalna si na ra i si 800 i. 100 ma hubayar, ito. Ua muse do 100 lehonon ni ito, nga marbulan. Ingkon marjuta do lehononmuna, ndang 100. Jadi gabe ndang hitungon ni ito bungana. 800 tur tu 100. Alana parjanjianta pe na ra i marbunga do. Ah, ia sing ito, mar 100. Turan ingkon marjuta, na ito. Na so juta ingkon nimmu. Ima da ito, anggo rohangki nian. Alai boha ma baenonku, ito. Tung na mangelek ia ma tu ito. 100 ma hulean, ito, bah. Adong angka rejeki muse hutambai 100 ma, ito. Ndang, ndang, ndang di au 100, ito. Tingkos ma jo simpan i. Adong pe pola, ito. Pokokna ito ingkon marjuta do. Ndang olo manjalo 100. Aga, boha ma baenonku, ito, ate. Boha ma baenonku manambai bunga ni on asa ndang pola marjuta. Memang toho do na ni marjanji do hita ingkon marbunga do, hape nga asa dileleng ni. Atau songon on ma, ito. Lunas ma utangki. Nah. Hubayar ma sonari satonga juta, nah. Nah, baru on pe sapas, ito, satonga juta. Nangkin 100.000 nimmu, lampan ni 100.000. On pe baru pas satonga juta. Sellaingku songon i do da, ito, so olo sellai ito manginjam. Atau tolu lima puluh songon i, ito. Mauliate ma da. Jadi nga lunas be utangku tu ito kan? Kan? Nga lunas be kan? Nga deal be hita kan? Deal kan? Oke, ito. Sellai molo porlu di ito sadia godang pe taho. Paboa tu ito. Tor hulean pe. Songon on ito tor mangalean marjuta. Las roha. Lama do, ito. Naeng porlu on i. Da. Olo, ito, olo, olo. Bah. Ani sadia do ho, Mak Ucok, si dulu sian nangkin ingkon jo ndang tarida ho. Tu aha do boan ma au, ah? Sore kore. Nga male, bisa mangalompa do, sadia do ho. Tur tolor i nangkin gorengkon, mangindomi lompa-lompahon, ah. Oh, na sendiri dulu di bawah, di dalam laho, Mak Ucok, na roha i do. Ndang diboto ho roha. Aha. Ai kan nga mangoli si Linggom ni daan. Oh, nunga sahat lagi? Nunga, na manjalang i do nangkin pas godang angka inang-inang i lewat. Tama Ucok, nunga laho hami. Makana pas modom nangkin na parmisi au. I do, i do, ate. Olo. Manjalang i do. Waduh. Wah. Bagak do, na naeng calon istri ni. Boha bagak do naeng calon istri ni? Olo. Molo bagak boha ho roha? Naeng di ho? Nah, kalau nama dukun dua. Pala ho sungkunonmu i. Iya, kadang salah pala sungkunonku. Tu aha ho sungkunonmu i bagak manang ndang? Molo ndang bagak tu aha hami, molo bagak tu aha ho roha i? Boasa pola sungkunonmu i? Eh? Songon na asing hubereng ho. Ai, holan na manungkun do, Mak Ucok, da. Kan biasa songon i do dokkon jolma, molo ro pangoli, baru bagak do. Naeng istri ni inna, ba i do na hubereng, na hudokkon. Ndang cocok ho manungkun i. Molo angka anak boru manang na uli dolok manungkun wajar. Ho nga ama-ama. Tu aha sungkunonmu i? Au sungkun nangkaning molo bagak naeng tu aha ho roha naeng inantana i. Naeng di ho roha inantana i molo bagak. Eh? I do, beta, beta. Asa taruhon ho si. Ndang dipasu-pasu. Holan mangalua dope. Beta ma beta, asa taruhon ho. I do ra masukmu. Beta, beta. Ndang, Mak Ucok. Ndang adong. Ndang.